นอกคือฝนตกแต่ว่าเราแอบเอาผีเสื้อของหลานมาปล่อยตอนนี้หลานยังไม่รู้ตัวนะเอามาปล่อยเพราะว่าให้นางกลับบ้านตอนนี้หลานยังไม่รู้ตัวLook. See when? That's it. That's it? Okay, thank you. อันนี้กำลังต้มน้ำจะล้างหน้าเพราะว่าน้ำในลำธารเย็นเหลือเกินไม่ไหว How long does it take? A few seconds. But see this side over here? When the water starts to boil, here, let me turn around. Here, actually stand over here on the side. When the water starts to boil, this is going to turn orange. Oh, okay. Yeah, but I mean, it's going to take a little bit, so you might want to record once it turns orange. ส้มก็คือเริ่มร้อนแล้วนะคะ Yeah, I think it's steaming. Yeah, I think it's good. Done? Done. เสร็จแล้วน้ำที่เราจะล้างหน้าโอเค thank you so much Wash your face, so we're trying to okay. come up with like some warm water. Do we have a funnel? Do you have a plastic or something? Oh, paper. Is it cold? No, it's not hot. We tried to do it alone style. We've got a lot to learn. You put the thing in the water like it oh yeah We're just inspired like Japanese Asian style. oh okay Yeah. like can you wake me up at blah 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 this morning I didn't hear any alarm Good morning ทุกคน15:36Morning. Look at this guy. อันนี้คือผีเสื้อของหลานที่เอามาปล่อยเมื่อวาน ยังอยู่ตรงนี้ เมื่อวานลีโอถามว่าผีเสื้อหายไปไหนป้าเบลแอบปล่อย It's time to go home.